Ũteti na ũtongoi kyumwanĩ kĩĩ nũnengiwe mwelekeo nĩ kanisa wa Katoleki, ĩtina wa maaskofu kũmũweta President William Ruto ta mũsumbĩ wa ũvũngũ mũthei na ethĩĩtwe eyũmbanĩtye kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ. Ũtũmani ũla President na aatĩĩi make maũvũthĩĩisye kwa mĩtũkĩ ta nzeke na ũvũngũ mũthei. Na yu President Ruto nũlasimĩkie kũkomana na ene nthĩ metho kwa metho ĩkomanonĩ ĩnene ya kũmũtangaasa askofu mweũ wa Embu kwĩ ĩyoo, vala ũthyũũie mũũngamo wake na kũtangaasa nũkũkunĩkĩla monyungunyĩsyo aa ma maaskofu. Ateo nĩ mĩthyũmũ ya ũteti ĩla yĩyumĩlilye sanzũ kyathĩnĩ kĩĩ, ene nthĩ ma Embu maitangaasa ũtheinĩ ũthatu woo kwa President William Ruto, ateo moonany'a wendo mũnene kwa President wa tene Uhuru Kenyatta na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, wonany'o wa mawalyũku manene nthĩnĩ wa ũteti wa kĩĩmanĩ oyu mbee wa ũteti mũnene wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 kwambĩĩa. Ĩtina wa kĩĩo kya ĩvinda yĩasa kya ene nthĩ kũkwony'a movalũku ma kĩũtongoi na ũthũkũmi wa silikalĩ sektanĩ sya vata, kyumwanĩ kĩĩ kanisa wa Katoleki nĩwĩyumĩlilye na kũmũvyaĩa ivoko mbyũ President William Ruto, yĩiweta ũtongoi wake nĩ wa ũvũngũ kĩla kĩndũ methonĩ ma ene nthĩ. This culture of lies, unkept promises and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with. Ũtũmani ũũ wa mabishop ũitũngĩthw'a kwa mĩtũkĩ mũno nĩ anyanya ma President William Ruto maivaka kĩko ũkany'o wa kanisa wa Katoleki. Ateo makũlyo nĩ vo vaa vanavikangiwe ũu ata? Ũw'o nĩ kana sekta sya vata ta ũiiti nĩ ngwamu. Ene nthĩ methĩĩtwe mayĩsĩla ĩvinda yũmũ kũmantha ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ imbya kya SHA na SHIF, na ĩngĩ koti mwingĩ nĩũendee kwonzya vaita ũthũkũmi. Ngelekany'o nzeo nĩ ndĩvi imwe ta koti imbya wa kĩnandũ kya nyũmba. President Ruto aitũngĩthya ũneeni ũũ wa mabishop nũnamendie maeke kũnyaĩĩkya nzeke. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Na kwa ngalĩko yoo, atongoi ma ũlei mayoseleela ũito ũũ wa ũtũmani wa mabishop ma Katoleki nĩmanalũmĩlĩilye silikalĩ ya oyu nĩ ngw'ũ, na kĩla kĩtialĩte nĩ kũmwĩnũkya mũsyĩ President William Ruto, no kana ene nthĩ kũvevũka. This regime have absolutely no idea what is happening. Stoning the bishops or trying to kill the messenger will not change the message. We stand by the bishops. Lile limebaki Kenya hii ni kuondoa Zakayo peke yake. Kwĩo ekũya Embu, President William Ruto nĩwĩthĩiwe na ĩvinda yũmũ kũkathĩĩa mũvango ũũ wa ũiiti wa SHA vamwe na waki wa nyũmba, ene nthĩ maivĩngĩĩsa ũneeni wake. My friend, the fourth president, uliniwachia ile kazi ya affordable housing. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari iko 80% ambayo tumefanya. Ateo ĩtina avĩndũa mũũngamo wake na kwĩtĩkĩla kũlũngalya maũvalũku onthe ala manaumbũlilwe nĩ mabishop. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu, vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha. Kyathĩnĩ kĩĩ kya Embu na kĩla kĩetie vamwe President Ruto na mũnini wake mweũ Professor Kithure Kindiki, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, vamwe na ũla ũnaĩ President wa kana na ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, kĩ wonany'o wa ũtheinĩ ũndũ President wa oyu William Ruto waĩtye vitha ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ. Ene nthĩ mayonany'a wendo woo kwa President wa tene Uhuru Kenyatta na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua me oka. Welcome, Mister President. I would also like at this moment also to recognize our former Deputy President, who is also here. Kindly, kindly, kindly. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu. Tuombee amani. Tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya. Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishop wawaheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi, na watarudisha hiyo heshima. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka.